Bethuna simnika nini uSne Mseleku ii-flowers zakhe? Because uSne wasixelela ku-season 2, I think it was episode 8, 9, I'm not sure. Wachaza uSne, uTirelo makangamane sithi xa bona ibha athi Sne ngoba ayinguye yedwa umuntu ongena kwibar, abantu baphila i-fake life. Yangathi ke uSne uyabasukela ulwandle ngenompumelelo babhizi besithi Sne siqonde ngqo. And as far as we know thina besicinga bafanele abongwe nompilo abaseli nyani binguSne umuntu besimazi ngathi uyasela, only to find out this season hayi akukho njalo. Indaba mobonisa enevanje Well, silapha ku-season 3 wezingane zesithembu ke ngoku. Niyakhumbula ke ngokuya uSne wesithi abantu baphila fake, kwenziwa ngathi nguye umuntu oshushayo okanye oselayo, kanti ayinguye yedwa abantu qha baphila ifake okanye bazenza abantu abangangabo. Phofu ndijonge umpilo the way abhiza athetha nechomi kaSne akafuni ngathi uyayihoya le conversation. Ngoku we find out ukuthi bayasela xa bebongwe abongwe umpilo uTirelo naye ngaba ke ukuba ebavela xa uTirelo eye washushu wachaza ke kumpumelelo ba ebesela noSne nompilo isiblings zakhe. Phofu umpumelelo ngoku naye sevumelana nento yayithethwe nguSne ku-season 2 uSne esithi baya pretendana. Ngoku xa zimkhalela naye ngoku nento ezidibene siblings zakhe uthi naye ngoku la nto yayithethwa nguSne yo pretendana. Nanko ke ngoku noTirelo edropa ibomb esixela uba ii-siblings ezizingane zesithembu zingamaxoki anemfihlo. Loo nto ke ngoku isixela uba i-issue asingile yoba behambe bosela, zikhona nezinye izinto azaziyo ngabo. I wish besixeleke uba zizintoni ngoba ngoku sesicinga uba I wonder ithini into. And uSne akho nto sayifumana kuye sana this season. uSne uzixela uba uzawuba yi-good girl, akaqali trouble and aka-entertaini nabantu abazama ukumhlokoloza. So ke sana uTirelo ubaxelele straight sana abonke bafanele bethi hayibo uthini Tirelo bayabuza nanoba ingathi banayo nendawo moyikayo uTirelo, but uTirelo ubaxelele straight wabethetha noAmahle esithi lixoka umpumelelo ne-siblings zakhe nakakade and zine-secrets. I wonder zindoni ke ezo secrets bethu nani izingane zesithembu. This season andifuna uphosisa, siyathanda bakwamseleku, we support ii-shows zabo, but I feel like if abazuba open and share izinto zabo openly then andiyazi uba babuyela ntoni, because sivile ngolwandle bethetha ngoba uAbongwe bebemazi enomntu nolwandle naye akho nto ayithethayo ngeyakho into ye-dating kodwa uthi unawo amantombazana. Like siya-understanda ke nento zosela ba bebe mhlawumbi bazofuna ubonwa ngabazali mhlawumbi ngoba beshushu, because I wish sasiyibonile nalaa nto bebephe altar bar noTirelo simbone ukufika kumpumelelo eshushu, but ke siya-understanda ngabantu abatsha abanabazali, so they also want to respect them. But ke ngoku xa bengazukwazi usinika i-content, I don't see the point yoba ke baphinde babuye and abantu bebekhala besithi yo hayi le season ibibhora shem, khange kubekho i-content uyabo ngaphandle nje kwale nto kampumelelo ke noTirelo noAmahle. Otherwise hayi bekubhora and shame uTirelo carried the season, I don't want to lie, ngomgowo wakhe ke phofu. Anyways, enkosi kakhulu bethuna ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Nikani uSne ii-flowers zakhe bethuna.